Avropa Ukrainağa daa ziyade qol tutmaq kerek, Kremlge qarşı ise sanktsiyalarnı sertleştirmek. Bu aqta Amerika Birleşken Devletleri Devlet departamentiniñ matbuat kâtibi Heather Nauert bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Avropa Birliginiñ azaları olğan bir çoq memleket Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı tolu derecede tayin etmegenler. Ayrıca Washington bir çoq memleket Şimal aqım 2 meselesinde öz fikirlerini yañıdan baqıp çıqacağını bekley. Bunıñ ile Heather Nauert Amerika Birleşken Devletleri Ukrainadaki Rusiyeniñ tecavuzını NATO, OBSE ve Birleşken Milletler Teşkilâtı ile muzakere etkenini qayd etti. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko CNN televizion kanalına intervyü bergende Amerika Birleşken Devletleriniñ devlet kâtibi Mayk Pompeo Ukrainağa onıñ topraq bütünligini qorçalamaq içün arbiy yardım köstermege söz bergenini bildirdi. United States government has taken a very strong position in their support. Ukrainağa qol tutuv meselesinde Amerika Birleşken Devletleriniñ noqtaiy nazarı ğayet qatiydir. Diger memleketlerniñ de areketleri biraz ziyadece olğanını ister edik. Bu künleri Amerika Birleşken Devletleriniñ ükümeti Avropadaki ortaqlarınen qoşma muzakereler keçirecegini körmek mümkün olacaq. Eñ çoq Avropa Ukrainağa ziyadece qol tutqanını ister edik.